ของการจัดงานวันวิสาขบูชาที่มหาเจดีย์บรมพุทโธได้จัดขึ้นอย่างสวยงามท่ามกลางผู้คนหลากเชื้อชาติหลายศาสนาจากทั่วโลกเลยนะครับที่มารวมตัวกันในงานบุญที่มีคนนับแสนแต่ละคนเดินทางมาด้วยความตั้งใจความหวังความศรัทธาแต่การที่จะได้บุญอย่างเต็มเปี่ยมต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่เสียสละอยู่เบื้องหลังทุกความพร้อมพวกเขาคืออาสาสมัครjoin this volunteer because I want to help people. Because like I joined on the last year 2024 and then I join again. Nama saya Eriko Honopipuy dari Divisi Protokoler. Tahun ini saya jadi volunteer dan setelah ada di bagian Mahadana. I was assigned as a translator for Bante. Melayani orang lain untuk menerbangkan lampion-lampion ini. Even though I'm just a little bit part of this event, it brings a lot of positivity into my life. อาสาสมัครต่างคนต่างที่มาจากทั่วสารทิศหลายเกาะในประเทศอินโดนีเซียเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรเพียงเพื่อตั้งใจว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานวันวิสาขบูชาที่มหาเจดีย์บรมพุทโธสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ We came here with the bus. For the traveling time, we take a kind of 7 to 9 hours. I was assigned as a translator for Bante. I also work in the LED zone. I'm helping for the LED zone. We preparing for the LED for the event. I know this volunteer because I know it from my friend and I know from Instagram. Yesterday I was just helping the LED zone. So I was just turn the light on and lights off. In 2023, that was my first time came here to Candi Borobudur, but that time I didn't get the chance to be a part to see the lantern. So I've been looking for so many ways to be part of this until one day I found a volunteer post on Instagram that they are hiring volunteers. So I interview for it, I work for it, then I become a part of this. I joined this volunteer because I want to give my full contribution to this event. It's so beautiful and I'm so delighted to be a part of volunteer here. Melayani orang lain untuk menerbangkan lampion-lampion ini. Tentu apalagi ini di dalam momen yang sangat sakral, momen di Hari Raya Waisak, terutama ini tuh di Candi Borobudur sehingga impresi yang saya rasakan tuh sangat menarik dengan sangat-sangat sakral. Telepon dulu ke kita, boleh masuk atau enggak? ภาพอาสาสมัครอุทิศตนแด่ตถาคตที่ต่างช่วยกันทำหน้าที่แต่ละฝ่ายอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเพื่อต้อนรับด้วยใจกับผู้คนที่มาร่วมงานซึ่งจะต่อเติมกำลังใจให้กับชาวพุทธทั่วโลก Untuk persiapan H-1 sendiri dari Divisi Protokoler itu dijelasin nih gimana sih cara terbangin lampionnya, gimana di titik-titik tamu-tamu VVIP seperti pejabat ada di mana dan itu semua yang kalau divisi protokol ditempatkan sesuai dengan titik-titiknya itu. Kalau persiapan H-1-nya sih dari tadi pagi aku udah bantu-bantu pasang-pasang stiker di zona-zona lain, terutama sih zona 4 ya, karena kan itu zona aku. Jadi pasang stikernya tuh udah menyeluruh di lapangan. Kemudian tadi aku barusan nyusun-nyusun pelitanya itu nanti diisi air. Nah nanti mungkin aku juga bakal ikutan ngisi air. Terus teman-teman yang di belakang aku ini lagi ngebersihin dan nyusun-nyusun pelitanya supaya nanti bisa disusun di lapangan. Divisi lapangan ini biasanya nyiapin barang ya untuk kebutuhan yang ada di lapangan biasanya. Untuk sekarang kita udah nyiapin beberapa lentera dari pulau pertama sampai pulau keempat dan juga dari ini lahan yang tambahan. Untuk lentera ini nanti akan dikasih air dan dikasih lilin dalamnya. Jadi nanti malam-malam bakal nyalain dan akan bercahaya semuanya. ในที่สุดเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเย็นของวันวิสาขบูชาก็มาเยือนพิธีกรรมได้เริ่มขึ้นคู่ขนานไปกับการทำหน้าที่กัลยาณมิตรของน้องๆอาสาสมัครต่างคนต่างตั้งใจทำหน้าที่ตรงหน้าอย่างดีที่สุดไม่ว่าน้องๆจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็จะช่วยกันแก้ไขให้ผ่านไปให้ได้อย่างสันติวิธี We don't have no problem, but maybe we need a little more maybe person to help. Pas itu ada tanggung di mana patah dan suhunya itu dia langsung bor sendiri
ya. Jadi dia nggak minta orang untuk hey tolong boarding, tapi dia langsung ambil boarding dan boarding sendiri, dan itu merupakan pengalaman yang cukup interesting dan sangat berbeda yang saya alami. How we can solve it and manage it directly, so we don't need to think about like what gonna happen next. Bante directly like give us another problem solving, like we make another thing to like we make like the light getting better and way more good compared to before one. There is always an obstacles and problems, and for this big event we cannot avoid problems, but we can face it and walk through it beautifully as the lanterns are lit up and the sky is full of lanterns. Everything become beautifully played. เพียงเพราะเราเป็นชาวพุทธมีพ่อองค์เดียวกันคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาสาสมัครทุกท่านล้วนได้วัคซีนที่ดีที่สุดของการเป็นพุทธมามกะและการได้ทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรแม้สิ่งที่อาสาสมัครได้ทำจะดูเล็กน้อยแต่มันก็กลายเป็นความรู้สึกใหญ่โตในใจผู้คนที่ได้เห็นภาพอันงดงามนี้ Selanjutnya apa aja sih keuntungan ketika kita mengikuti volunteer ini? Yang pertama, kita bakal mengenal banyak sekali teman-teman yang beragama Buddha, sesama beragama Buddha. Ketiga, kita juga mendapatkan berbagai pengalaman spiritual dari para bante-bante Thailand yang benar-benar sudah berpengalaman nih terkait meditasi, terkait baca parikta, sehingga kita juga bisa merasakan nih sebenarnya gimana sih cara bermeditasi dengan yang benar. It was such a wonderful and exciting experience for me, and the event itself it's so wonderful and marvelous. It was an honor to be able to become one of the member volunteers for Festival Lantern Vesak 2025. At that moment, I like I very fun. I feel fun and it's quite happy to work all together with the Bante also. I learned a lot from Bante and the other member, like how to problem solving, like the way Bante teach me like when we came out about the problem, we need to think directly about the solution to take care about like if I have chance to become a volunteer next year, I will become the volunteer again. And I really love to work with the volunteer team, especially the translator and LED team. They are so fun and the teamwork is very good. Bosan atau suntuk gitu ya di sini karena kita bisa belajar banyak, and the amount on here is that it's different from the another amount because that I'm feeling the experience. Kesan-pesan saya itu ini sih, seru sih saya ikut volunteer ini. Kayak ini kan saya baru pertama kali ya, jadi baru pertama kali aja ngerasain ini. Happy-nya tuh kita jadi bisa ngobrol gitu sama teman-teman yang di luar kota gitu. Habis itu terus sekarang kan kita kan pingin apa ya, jadi kalau nginep tuh seru aja gitu, bisa ngobrol sama teman, cerita. I learned to be more sincere person and try to be more patient because we have to smile and talk to people. Seru banget, terus nyobain hal-hal baru juga nih. Apalagi kan di tahun ini saya kebetulan milih yang protokol. Jadi lebih tahu gimana caranya prosedur penerbangan lampion terhadap tamu-tamu VVIP. All time I see is even just by phone, but right now I can see by myself is just another level. It's still so good, wonderful. ภาพงานที่ออกมางดงามโคมลอยอยู่ณพันในนภาอากาศที่ส่องสว่างไปทั่วฟ้ายามราตรีนั้นมาจากหัวใจของคนเบื้องหลังที่ต่างทุ่มเทเต็มร้อยผู้ทำให้งานสมบูรณ์อย่างแท้จริงภาพแห่งสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ริเริ่มเท่านั้นนะครับหากยังต้องการกลุ่มผู้คนมากมายมาสานต่อและรักษาให้เกิดสันติสุขนี้ไว้เช่นน้องๆอาสาสมัครนี่แหละครับ It's a peaceful activity. Motto is the world's inner peace. So we just need to bring peace into our world, balancing together. Kalau happy
Tapi sih aku lebih ke yang kayak ngerasa ada euforianya gitu loh. Kayak oh aku bisa ngerjain ini di sini gitu kan, nggak expect nih di sebelum-sebelumnya aku bisa ada di sini gitu. It's a very good deed for a person can do. I really recommend you guys to actually be the part of this event. We also not only invite like our local or Indonesian people to become our volunteer, but we also would like to invite the international volunteer, the worldwide, to become our volunteer and help us in this big event for the Vesaka Day in Borobudur. So our recommendation everyone to go to see by myself. So what are you waiting for? Let's join us next year. Bye bye. แสงโคมที่สุขสว่างได้นำพาหัวใจและจิตวิญญาณของลูกหลานชาวอินโดนีเซียให้ยกใจเข้าใกล้พระพุทธองค์มากขึ้นไปอีกขั้น สิ่งนี้เองที่ทำให้เรารู้ว่าพระพุทธศาสนาคือครอบครัวใหญ่ที่ไร้พรมแดนด้วยพลังศรัทธาในการเตรียมงานของอาสาสมัครนี้จะกลายเป็นกระแสให้ชาวอินโดนีเซียได้หันมารักษาศีลสวดมนต์และนั่งสมาธิจนเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่รอคอยให้พวกเขาได้ค้นพบให้ได้กลับมาสว่างไสวเชกเช่นสมัยพุทธกาลอีกครั้ง